Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 18 tarík Epril 2022, cómbaror hóborot estekbal gorá zar onorá biyaggúlunore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Ajmir. Foila cúrut sai aijjar Ar Vision hóboror surki ókkol. Yar bútore Indiyar Dillit óiye dé hoijját Ruháingga fisáli asé hoi Ruháingga ókkolore elzam, naforoti fosón Hindu dhai. Toitta Sáhara luwa foijjé dé kemottu doijjar mazé báconsor dhiyat bola zuri loi raikké dé Hindu Ruháingga ókkol wafes kemot aibar kucícot gereftar adikar ókkole. Pawar hári loiyé dé militariye 16-17 uore manúic eri diyé dé héçe bútore cámil nogoré siyasi hodi ókkol. Bidecór hóboror surki. Musolmanor tin nombor pak zaga Al Aksa mosjidot Israeli militari ókkol góli hámela gorí ocánti toiyar gorédde híyanore murhai eteraz Turki, Saudi Arob loi uddúa oinno dece. Hóboror húlasa. Bormar hókumotor jenosaidor zoriya Arkanor otoni koum Ruháingga ókkol nizor foidaci woton Arkanot táki nofari alok alok decót toitta Sáhara loi duk gorí tákedde héçe bútore hoyek házar Ruháingga ókkol Indiyar alok alok estetot toitta Sáhara loi tákedde asé. Indiyar alok alok estetot toitta Sáhara loi duk gorí tákedde Ruháingga ókkolore nicána banai ehón Indiyat hókumot gorédde Islam naforoti fosón Bharotiyo Janata Party, BJP r membor ókkole thaime thaime Ruháingga ókkolore nicána banai dukkót féladde híbat, yar bútore Indiyar Dillir Jahangirpurit hoijja óiye dé híbar fisé Ruháingga ókkol cámil asé hoi Dillir BJP r cife elaka Sáhara loi dé Ruháingga ókkolore nicána banai duk dibolla Ruháingga ókkolore elzam lagadde dahá zar. Gelde 16 tarík cónibar din Dillir Jahangirpurit hoijja óiye dé híbat Ruháingga ókkol cámil asé hoi Dillir BJP r president Adish Guptaye Ruháingga ókkolore gelde hailla roibar din elzam lagai midiyar muúntu naforoti torika loi boyan diyé dé híyan loi Dillir toitta Sáhara luwa foijjé dé Ruháingga ókkolore naforoti fosón BJP dhaiyor membor ókkole nicána banai Ruháingga ókkolore hámela goríbo dé híyanore dhorar buli Indiyar Dillittu boyan diyé. Hoijja híbat Ruháingga cámil asé hoi hodún maincóre elzam lagadde híyan gollot buli Dillit hókumot gorédde Aam Aadmi Partyr MLA ye hoi hoijjar mamela híyanot naforoti fosón BJP dhaiyor zoriya óiye dé buliyó hoiyé. Indiyar toitta Sáhara loi UNHCR or kar loi tákedde Ruháingga ókkolore Islam naforoti fosón BJP r dhaiye thaime thaime nicána banai alok alok zagar Ruháingga ókkolore bout dhíla torika loi zulumor cíkar banar. Arkanor otoni koum Ruháingga ókkolore nizor foidaci woton Arkanottú niyola dibar niyot loi Bormar militari ókkole decór militari takot estemal gorí Arkanor aam Ruháingga ókkolor uore ektorfiya kúni hámela loi jenosaid goijjé dé híyanor zoriya lak lak Ruháingga ókkol nizor wotonottú bola zuri niyoli Bangladecót toitta Sáhara loi táka foredde asé. Bangladecór kemot toitta Sáhara loi tákedde híntu bútottu lak hañsá-hañsí Ruháingga ókkolore Bangladecór Noháli elakar doijjar mazé asé dé báconsor dhiyat lari loi zaibolla Bangladecór hókumote Bárot decór mali modot loi báconsor dhiyat gór-duar nal gorí Ruháingga ókkol loi za cúru goijjé. Toitta Sáhara loi táka foredde Koksbazaror elakar kemottu bout dhíla torika loi házar házar Ruháingga ókkolore doijjar mazé báconsor dhiyat loi zai raikké dé tará. Doijjar mazé dhiya híbat honó buniyadi hók sára bout dhíla muckilator mukabela ókkol gorát táka foredde híyanolla dhiyattu honó torika loi niyoli Koksbazaror elaka toitta Sáhara luwa foijjé dé kemot wafes ai zaibogolla kucíc gorédde hálotot Ruháingga ókkol Bangladeci hókumotor adikar ókkolor átot dóra forer. Yar bútore báconsor dhiyattu hoyek zon Ruháingga niyoli Koksbazaror elakar kemot wafes zaibolla saádde thaimot Ruháingga hínor babote elakar maincé hókumotor zimmadar ókkolore hóbor di fulise Ruháingga hínore dóri felaiyé buli hoiyé. Báconsor dhiyattú niyoli ancto zon Ruháingga ókkol kemot wafes zaibolla saádde taráre fulise dóri felaiyé buli Subrancor upozilar fulic esteconor ofisar in-charge hoiyé. Doijjar mazé Báconsor dhiyat lozai raikké dé Ruháingga ókkol dhiyar bútore foijjonto kúlamela lorasora gorí nofara, ehón soledde Romzan macót hána-fina cúndor gorí nofaloiyó dé oinno duk ókkol fat asé buli Báconsor dhiyattú hoiyé. 2021 Februarir 1 tarikká Bormar militariye átiyaror bol loi decór siyasi lidar ókkolóre bon gorí pawar hári loi félaiyé dé híanoré decóitta ókkolé nomani militariye pawar hári loi hoyek din baadolóti házar házar decóitta ókkol rastat lami militarir hélaf hórtal cúru goijjé dé híbat fulis militari ókkolé hórtal goróiya ókkolóre rasta rasta guli mari cót cót manúic mari félaiyé dé adde házar házar manúic bon gorí raikkíl dé asé. Fottí bosór Bormar nuwa bosóror cúrut ziyólottú hoidi ókkol eri de dé héndilla soledde bosóroto 1500-or uore ziyólottú hoidi ókkol eri dibou buli pawar hári loi decót bolazuri hókumot goródde Jeneral Min Aung Hlaing ottú elan gorí baade gelde hailla Bormar ziyólottú 1600-or uore ziyólor hoidi ókkol eri diyé. Militariye pawar hári loil dé híanor hélaf decóitta ókkolé rastat lami hórtal goijjíl dé thaimot ek cáitta házar házar manúic ókkol bon gorí raikkíl dé híntu bútottu militarir zimmadare 1619 zon hoidi ókkolóre eri diyé dé buli hoiyé. Soledde bosórot fura decór ziyólhánattú 1619 zon manúic eri diléyo zeçé bútore siyasi hoidi cámil nái buli Bormar hálotoré sasta gorédde dhayor torfóttu hoiyé. Pawar hári loi dé militarir mukálefot gorí rasta rasta hórtal goijjíl dé héndilla hórkoti ókkolóre militariye bon gorí raikkíl dé hítararé eri diyé dé buli hoiyé. Militariye alok alok ziyólhánattú 1619 zon manúic eri diyé dé héçe bútore 1577 zon Bormar decóitta adde 42 zon bidecóitta asé buli hoiyé. Arek dhákottu pawar hári loiyé dé militarir hókumot hísafe nomani decór bútore National Unity Government, NUG, ojudot aiccé dé híanor ek bosór furaiyé dé dinot Bormar decóitta ókkol Amerika loi uddúa oinno decót foóñiccé dé tará bosóri yadgarir din banaiyé. Héndilla pawar hári loiyé dé militari loi átiyar dóri mukabela goríbolla Burmese People's Liberation Army, BPLA, boinné dé híba gelde hailla ek bosór furaiyé dé dinot, ek bosóri yadgarir dinot alok alok koumi átiyar dóijje dé dhai ókkolé ceñçi foóñsai BPLA re mubarekbad zanaiyé. Bidecór hóbor. Fura duniyair musolman ókkolé bicí bicí ebadot loi haçadde Romzan macót fura duniyair musolmanor tin nombor pak zaga Folostinor Al Aksa mosjidot musolman ókkolé Romzan macót nomás foredde thaimot naforoti fosón ar jenosaid goróiya Israeli militari ókkol Al Aksa mosjidot goli nomás foredde musolli ókkolóre maradóra gorí manúic sáhar nahár gorí di hoijja goijjé dé híbat homot 200 háñsaháñsi Folostini ókkol gáil óiye buli hoiyé. Musolmanor Romzan mac soledde thaimot Al Aksa mosjidot manúic nomás foredde taráre Israeli militari ókkolé guli mara, laçí loi uddúa oinno torika loi maradóra gorí sáhar nahár gorí di hoijja wafes tulíbolla saádde hórkot híanoré alok alok musolman dec ókkolé murhai eteraz zahér goijjé. Al Aksa mosjidot ebadot gorédde taráre nicána banai Israeli militari ókkolé hámela gorí hoijja tuadde hórkot híanoré Turki, Saudi Arob loi uddúa Organization of Islamic Cooperation, OIC torfóttu boyan noma niyolai murhai eteraz zahér gorí Romzan macót Baitul Mukaddasot nomás foredde taráre hámela gorá híin tíya goráibolla dabi goijjé. Héndilla arek dhákottu Kanadar Toronto cóorot tarabir nomás fori wafes górot zadde thaimot átiyarwala manúic ódune guli mari hámela goijjé dé híbat homot fañs zon musolman gáil óiye buli hoiyé. Aijjar hás hóbor óiye dé eddúr, ar Vision sóiya dé fúnoiya ókkol beggúnoré cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.